Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơi dŏ anih anai mơ̆n ƀôn sang ah, plơi pla kơ mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hră răm ĭt thưr kiăng mơdah brơi kơ tôm klôm mơnuih ƀôn lan plơi pla ta hmâo kơ tơlơi rŭng răng laih dơ̆ng kơ hmâo tơlơi tơčŏk hia yua kơ biă mơ̆ng tơlơi Yuan kiă kriê. Anŭn tơlơi ñu wai lăng kơ ta met wa ah, kơ wơ̆t ñu mă krư̆, wơ̆t ñu kiăng mơdjai ră anai dŏ dêh tlâo ta ƀuh laih lu bruă lu tơhnal. Anŭn rĭm met wa ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ sem lăng. Laih dơ̆ng mơdah kơ tơlơi arăng ngă sat pơdjai prai kơ ană ƀôn sang plơi pla Dêga ta. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih tai ƀôn pưi ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai hmâo tơlơi ñu mơdah kơ lĕ tơlơi arăng ngă sat laih dơ̆ng kơnuk kơna dŏ prai ană ƀôn sang ta lĕ. Hmâo arăng tui sem lăng hơnai lĕ ñu yap mất tích ƀơi anih čar Dap Ngư. Pô kơpul ƀing ñu mă ñu lĕ krư̆ hlâo ră anai lĕ ƀu hmâo ƀuh ôh. Pơpă ƀơi anŭn ñu dŏ. Laih ñu pơdjai hă ƀôdah ñu ƀơi ka ƀu thâo sang anŏ kơ kăn thâo. Laih kơnung djuai kăn ƀuh. Anŭn ƀing tơpul dŏ sem bruă ruă rơwe laih tui duah sem lăng ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới về ñu iâu tù nhân lương tâm. Arăng tui sem lăng hmâo pluh ñu phat kơđi kơ lĕ hmâo 11 thŭn. Kơ tơlơi ñu iâu ƀing tơpul đaŏ Công giáo, ñu iâu Kitô hữu bị kết án tổng cộng 90 năm. Ñu iâu kơ tơlơi ñu nao mă krư̆ ră anai ƀu thâo ƀuh ôh, či ƀơi ñu lui. Ƀing tơpul kơ anŭn hmâo 11 čô. Anŭn 11 čô hiư̆m pă. Či ƀơi ñu lui. Yua anŭn hơnai arăng tui ĕp. Tui hăng kơnuk kơna Việt Nam. Ƀing Đại Á Châu, ƀôdah tơña ñu đại sứ Mỹ, tơña kơ ñu lĕ ñu ƀu hmâo trả lời kơ rĭ lăng arăng ôh kơ bruă tơ ñu tŭ mă giam cầm, ƀôdah ñu mơdjai laih. Ƀing 11 čô anai. Anŭn akŏ ñu 11 čô anai lĕ ñu mă gơ̆ mă mơ̆ng thŭn 2011. Laih dơ̆ng 2016. Jing lĕ mă năm čô ñu tơpul đaŏ Tin Lành, rơma čô đaŏ Công giáo. Ră anai ƀu ƀuh ôh pơpă anŏ ñu dŏ. Či ƀơi ñu lui. Djai hă hơdip hă. Anŭn tơlơi arăng tui mơdah hră anai lĕ jing arăng sem lăng răm ĭt kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ lăm lơ 5 blan 7 thŭn 2024. Kơnah mơtĭm hrơi anai laih. Tui ta ƀuh, tui ta sem lăng yua hơget ñu mơdăp hĭ ƀôdah ñu mơdjai ƀơi anŭn. Yua hơget bruă ƀơi anŭn ngă. Tah pơdjai, ñu hmâo kơnăl, hmâo phŭn kha ñu. Thâo, arăng lĕ kơ lĕ ñu. Pap ñu met wa. Mơsĕ anŭn kơ tơlơi mơi ƀuh, pơdah brơi ih ƀuh kơ tơlơi ñu mă hăng tơlơi ñu ngă sat ană ƀôn sang. Anăn ƀing gơ̆ hmâo 11 čô tơjơ̆ gơ̆ ñu phat kơđi gơ̆ lĕ ñu yap mơnuih ƀing gơ̆ lĕ ñu iâu an ninh quốc gia. Mơ̆ng anŭn ƀing tơpul đaŏ Tin Lành hmâo năm čô. Laih dơ̆ng ƀing tơpul đaŏ Thiên Chúa giáo laih rơma čô. Anŭn rơma čô mơ̆ng năm čô ƀing anai yơh, tui kơ anih kơring Kon Tum. Ñu lĕ anai những người nêu trên bị bắt từ năm 2011 đến năm 2016, bao gồm sáu người theo đạo Tin Lành và năm người theo đạo Công giáo. Hiện nay đang không có thông tin về họ trong hệ thống nhà tù của Việt Nam. Tổ chức theo dõi nạn đàn áp tôn giáo International có trụ sở tại Mỹ, liên báo hôm ngày mùng 5 tháng 7 được, iâu ngày mùng 8 tháng 7, kơ tơlơi mơdah abih bang brơi anih rơbuh, kơ tơlơi lăm arăng nao črông sai kơ bruă lơ 8 blan 7 pă anih Thụy Sĩ, Geneva. Yua anŭn tơlơi thông tin lĕ Việt Nam ka ƀu thâo cung cấp ôh, arăng tơña kơ ñu bruă arăng họp người dân bản địa, črông sai người dân bản địa. Kơ tơlơi pô kih kal pô lŏn. Yua tui anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai lĕ ƀing Yuan anai ñu ĕp mơneč. Ñu kiăng ngă laih dơ̆ng kiăng mơdah ƀơi anăp arăng ñu ka ƀu hmâo găl rơƀuh ôh jing. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă mơnuih ƀôdah djai hă ƀôdah hơdip. Dah djai lĕ arăng thâo krăn pơsat, ƀôdah hơdip lĕ arăng thâo krăn anŏ ñu lui. Anŭn hơnai ñu ka hmâo kông kăp kơ arăng ôh. Tui hăng ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Kơnơ̆ng đaŏ tui ih ƀuh laih khẩu trang ñu hmâo čih laih hră mơar arăng hmâo mơit pă čar tač rơngiao. Ñu ƀu hmâo kông kăp ôh. Pơ ană ƀôn sang kông kăp tui ñu mă krư̆. Hrơi arăng mă, blan arăng mă. Samơ̆ tơ arăng tơña hiư̆m pă, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Mơsĕ tui anŭn mơ̆n kơ tơlơi ñu ruă ruê kơ tơlơi anăn rĭm čô met wa ană mơ̆n plơi pla ta lĕ ñu dŏ krư̆ ră anai lĕ ñu yap krư̆ hă ƀôdah pơdjai hă. Tui mơ̆ng danh sách hră mơar kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu ƀuh ôh. Ƀing 11 čô anai. Năm čô theo đạo Tin Lành, laih dơ̆ng rơma čô theo đạo Thiên Chúa giáo. Kiăo tui hăng tơlơi đaŏ lĕ, kơ Thiên Chúa giáo lĕ, tui ñu mă kơ Kon Tum ñu iâu tín đồ. Ñu iâu tín đồ Công giáo là theo người theo đạo Hào Môn. Anŭn tơlơi theo đạo Hào Môn anŭn lĕ, abih hăng tơlơi kơnơ̆ng kơkuh pŭ, ih đĭ đôč ƀu hmâo tui phe dih ƀôdah tui phe anai ôh. Yua anŭn kơ ñu yap đạo Hào Môn. Ñu lĕ dua boh tơpul anai lĕ Hào Môn anai hăng Tin Lành. Yua hơget ñu hil, laih dơ̆ng ñu pơluč pơdăp hĭ ƀu brơi ƀing anai arăng thâo tăp năng ñu djai hă. Ka ƀu hmâo thông tin ôh. Anŭn mơ̆ dŏ anih ataih ƀôn kơpui čơčĕng kơ hăm đung tơlơi yơh lĕ mơtă met wa ană ƀôn sang ta lĕ. Tơdah ñu mă ih, ƀôdah brơi kơnung ih thâo, pô ih thâo, pơsă mă khŏm nao đơi pơsă. Anai čơna pơsă, hlơi mă krư̆ ñu, chủ tịch ƀơi, chữ ký khŏm mă sang, ƀu hmâo mă amĭ ama ñu mă ană ƀiă ñu. Brơi ñu tla, brơi ñu khŏm pơdah kơ pô anŭn. Nao abih plơi anŭn yơh, khŏm thâo tơ anŭn. Anŭn tơdah ta huĭ kơ ñu, ta ƀu khĭn anŭn tơ ñu ih hmâo tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ôh met wa. Kiăng ñu lợi dụng tơlơi dưi anai yơh, quyền ñu iâu quyền con người ñu thực thi kơ bộ luật quốc tế, hơnai lĕ arăng kiăng pơjưh, arăng ƀu brơi ñu mŭt tơma ƀôn gŭm, laih dơ̆ng ƀu dŏ jum, arăng kiăng pơrai abih bang dram năm kơ ñu prư ƀlŏr kơ arăng, laih dơ̆ng tŭm ñu đom mơnưh kơ arăng, arăng kiăng ñu tuh lĕ abih bang amăng thŭn anai. Ta pơmĭn lăng yua hơget ñu huĭ, yua hŭt ayŏng adơi plơi pla ta hmâo ƀing 11 čô anai ñu mất tích anŭn lĕ jing ta ƀing anai tăm yơh, anai ñu pơmĭn. Tui cộng sản ñu lĕ ƀing anai ču čôt, djă akŏ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ kơ khă dah ñu mă hơtuh čô, hơpâo čô tơ mơ̆ ăt ñu ƀu thâo abih yua hơget lĕ. Amăng tơlơi găl mơnuih ƀu thâo abih ôh. Siăng hăng tơlơi găl jing phŭn phŭn lŏn. Lu arăng ƀuh kơ tơlơi ñu mơtĭt mơdar ƀơi anăp arăng, arăng thâo. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, ƀing đạo Hào Môn anai lĕ. Yua cả hai nhóm tôn giáo kể trên ñu iâu đều chưa được chế độ Cộng sản Việt Nam chính thức công nhận. Chính quyền của đất nước này được thường nhằm mục tiêu vào các nhóm như vậy với cáo buộc là họ phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Anŭn tơlơi ñu ruă ruê kơ ñu tŭm kơ tơlơi soh lĕ yua pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna kơ ñu brơi lĕ pơkah phung djuai mơnuih ñu lĕ. Pơ tơdah pơkah phung djuai mơnuih ƀuh lĕ hă ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmâo sang jơnum ƀôdah pơkiaŏ đuaĭ kơ ñu glĕ pơ Hà Nội ñu dih, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui hăng ta ƀuh anŭn lĕ, ñu ƀu găl, ƀu găl hăng tơlơi phiăn kơ ñu ôh. Anŭn ñu anai Rơmah Phla, Siu Hlôm, Rơmah Bluah, laih dơ̆ng kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng Rơmah Khil bị xử lý với lý do ñu iâu cụ thể là họ theo Tin Lành Đêga. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi theo Tin Lành Đêga, tơdah ta lĕ mă mực đen giấy trắng, brơi ñu phân tích từng nghĩa, từng câu chữ anai ñu sĭt cộng sản anai lĕ ñu ƀu thâo, ñu kơnơ̆ng ñu lợi dụng ñu thâo pơhiăp đôč. Đêga là ai? Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ ană ƀôn sang ta ñu lĕ hiư̆m pă, phá hoại, chia rẽ. Ră anai hlơi krư̆, hlơi mơdji, hlơi kiaŏ mă. Chính ñu ƀing ñu phá hoại ană ƀôn sang. Tui kâo ƀuh tơlơi đaŏ, lĕ abih bang tui kâo pô lĕ lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, kơnơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai. Pơ quyền ta rơkâo ta lĕ ñu brơi, ƀôdah ƀu brơi lĕ bruă ñu. Ƀu djơ̆ ta rơkâo ta brơi ñu khŏm dŏ gŭ kơ ta pô phŭn pô lŏn. Samơ̆ ră anai lĕ ñu kiăng tước hĭ quyền sống, tước quyền ở. Pơ tuyên ngôn ta hmâo ta ƀuh laih kơ abih bang luật quốc tế, arăng hmâo đưa ra tất cả mọi người như sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Anai yơh, không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam đối xử người dân bản địa ră anai hiư̆m pă, ñu tước abih quyền anŭn ƀu brơi ană ƀôn sang Dega ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn đơi ră anai kơ anih kring Kon Tum hmâo dŭm čô, 11 čô mất tích, ñu tŭ mă krư̆, ñu dưm tơlơi soh tơgơ̆ lĕ phá hoại chính sách. Laih dơ̆ng Tin Lành lĕ theo Dega. Ih ƀuh. Pơ ta mơnuih kơ Dega lĕ hơget kơ kiăng ngă dơ̆ng. Tui tơdah tui hăng đaŏ Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ theo Tin Lành Cộng sản anŭn hă? Ƀu djơ̆ ôh. Tin Lành là tức là đaŏ kơ Ơi Adai hăng tơlơi hiam klă. Samơ̆ Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng cái từ ñu iâu Tin Lành Dega, hoặc là phá hoại chính sách đạo Mỹ hoặc đạo Pháp ñu lĕ, ñu kiăng ñu đặt lý do tơlơi pơhiăp kơ ñu. Samơ̆ ñu hmâo kơsem lăng ôh boh hră čih kơ ñu pô, čih ñu pô mơ̆n. Kač ñu pô, mơlăm ñu pô. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơwơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi mơtă tơ ih, abih bang ră anai tŏ mơ̆ hrơi anai mơlip anăp, brơi tơ ih thâo krăn, thâo kiă kriê dăng tơ ih. Tơdah xã mă ih khŏm nao pơ xã, huyện mă ih nao pơ huyện, tỉnh mă ih nao pơ tỉnh, nao abih bang. Hrơi anai ƀing ih anăm huĭ kơ djai ôh, ră anai ƀing ih djai laih. Ƀing ih anăm huĭ kơ kơnap ôh, ră anai ƀing ih kơnap laih. Lŏn ih abih hmua pơdai ih djai, sang dŏ ih rai. Ană ƀiă ih ngă hlŭn tơ ñu yơh. Pơ tơdah ih hơdip lŏn ta hơdip ih hơdip met wa. Anŭn yơh ană tring ah, plơi pla brơi ih thâo pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu, anăm huĭ tơ ñu ôh. Ih pơkơdơ̆ng kah arăng ƀuh arăng thâo ngă bruă tơpul apui anai, ih čuh kah ñu hmâo asăp. Tơdah ih hmâo čuh, ih hmâo apui ih lui mơ̆ng dŭng ao nanao. Ih ƀu hmâo čuh ôh, arăng ƀu thâo krăn apui ñu hmâo asăp hă. Ƀôdah ñu mơngač hă. Arăng ƀu thâo krăn ôh. Kơnơ̆ng ih čuh, ñu ƀuh asăp mơ̆ng anŭn arăng tui sem anŭn lăng yơh. Či ƀơi hmâo hlô brŭ, hlô ƀâo, ƀơi anŭn hmâo arăng wai nao. Laih čim krư̆ čim ă tui sem lăng. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ƀôn sang khăp yơh.